Inoe geuteukeudi inoe. Jikalau diseulam oleh ureuëng nyang meuhadas, walau pada ie nyang sedikit, deungon niet nyang iktibar, nyang muktabarah, niet keu wudu. Sidroe ureuëng geunom lam ie, nyang ie nyan niet. Ie niet, makna ie niet hana trok dua kulah. Geuniet lagée surah niet wudu, niet nyang ka likot, meumada daripada wudu, nyan jeuet keu wudu. Geunom, ie hana trok dua kulah, tapi lheueh geunom teukeudi umpama meunan. Lam droe lheueh geunom geuniet di tueng wudu. Nyan meumada keu tueng wudu. Mau, nom hadah rayeuk ah? Nyoe hadah ubeut. Oh, hadah ubeut. Nyoe hadah rayeuk. Keu mana wah? Geutuléh dalam, karena itlak hadah kan hanjeuet hadah. Nyoe hadah rayeuk kai itlak hadah, hadah. Ubeut. Ha, di dalam nah. Di dalam hadasan asgharan li insirafi ilaihi indal itlaq. Ha, nyan nyang alasan jih. Itlak hadah, hadah ubeut. Ukeue lam, berarti sidroe ureuëng kan, na tertib, ha, nyan pembahasan jih. Teukeudi geunom, lam nom nyoe hana najih lé bicara droe geuh. Nyan hana najih, meunajih ie. Watée geunom nyan lam ie nyan geuniet tueng wudu. Niet lagée niet nyang makruf tueng wudu. Meumada nyang tueng wudu. Ya. Sama dengan ureuëng manoe lam krueng, ureuëng grob lam krueng nyan sikat ie le. Nyan tiga grob nyang geuniet lam ie nyan nyoe tueng wudu nyan jeuet. Lam ie nyan geuniet. Geupeugah ukeue, walau lam yamkutsu fil ighmasi zamanan yumkinu fihi tartib. Naam. Jikalau tiada dipiôh ianya seorang pada seulam akan saboh zameun nyang mungken padanya zameun akan tertib. Walaupun teugeunom nyan geubeudôh laju, bak adat han mungken tertib. Tapi geuanggab nyan keu meumada tueng wudu. Ya, surah minum. Na alasan. Na alasan meureumpok. Lé bak nyoe, lé bak pat. Ukeue lam, na'am bah pih meunan, lau ightasala biniyatihi, jikalau diseunom ianya seseorang, di mana ianya seorang, dengan niat rafa' hadas, atau seumpamanya rafa' hadas. Ya, makna ightasala inoe sabbu. Ya, makna ightasala inoe kon mandi. Sabbu, plé. Di dalam. Wal muradu bil ightisal as-sabbu binahwi ibriq, ngon cara geuplé ngon ciriek. Lawan inghimas. Ightasala inoe kon surah, surah jih lawan daripada seunom, plé. Nyoe ngon cara plé. Sidroe ureuëng geuplé ie ngon niet tayamum dah bunoe. Maka disyaratkan padanya tertib pada hakikat. Nyoe dua geuteukedi. Saboh manok geunom, lam nom nyan niet wudu. Saboh ngon cara geuplé. Meunyoe cara geuplé geusyarat tertib jih secara hakikat. Beuna hakikat. Arti jih beulagée biasa. Ha, hanjeuet teuk geuplé lé sidroe ureuëng meusigoe-sigoe plé. Geuplé nyang anggota wajéb lé padum droe ureuëng, peuet droe ureuëng, muka, jaroe, gaki, ulée, sigoe plé. Ék jeuet han, nyoe plé. Wajéb nyan ya kira keu muka tok. Itu lagée ureuëng manoe ba terjun. Ha. Geunie uduk dengan han sah dia. Ha, karena ada plé. Ada plé. Ha. Ada plé, han si tertib tiga beda dalam ie. Ha. Bak dalam ie terjun ke le. Ya, nyan beda nyan tak ie tertimpa. Alasan jih karena meunyoe lam ie nom bunoe, nyan mungkin tertib. Alasan plé han mungkin tertib jih. Nyan alasan jih. Itu ujian. Haji ono yang dak. Oh, wala yadurru nisyani lum'atin au lum'ain fi ghairi a'dha wudu. Dan hana mudarat tuwoe saboh sepetak, apa tu, saboh idéh lum'ah, asau atau beberapa asau yang bukan pada anggota wudu. Watée geubeudôh an dari seunom nyan, na hana basah, tapi kon bak anggota wudu, nyan hana upu. Ya. Bal law kana ala ma ada a'dha mani'un ka syamsin lam yadurru. Bahkan jikalau na di ateueh barang selain anggota wudu itu peunegah seperti lilin, hana mudarat sebagaimana barang nyang lahé, nyang geuanggap zahir akannya barang oleh syekhina. Bahkan teukeudi kan watée geunom nyan na barang nyang peunghalang, tapi peunghalang nyan kon bak anggota wajéb rat. Toh bak duôt, bak rueng. Nyan hanjeuet keu mudarat nom bunoe, meumada nom bunoe geuanggap keu uduk. Nyan, karena kon manoe wajéb. Manoe wajéb kiban cara meumada. Nyoe nom, nyang nom nyan tujuan jih untuk uduk. Ya. Walau ahdatsa wa ajnaba ajza'aha al-ghusli anhuma biniyatihi, wala yajibu tayaqqanal umumil ma'i al-jami'il udhwi bal yakfi ghalabatidh dhanni bihi. Ukeue lom geuteukeudi laén. Jikalau meuhadas nyang seurang dan meujunub nyang seurang, niscaya meumada akan nyang seurang oleh manoe daripada keduanya. Keduanya teuh meuhadas dan meujunub deungon niatnya. Niatnya apa ya dalam? Junub. Hadas. Jadi, ghusli. Di dalam ghusli. Hadas rayeuk pada hadas ubeut deungon niatnya manoe. Geuniet manoe. Ya, niat rafa hadas. Geuniet manoe. Meunyoe ya teuh jih niet, jih niet uduk kah? Jih niet uduk. Meunyoe niet manoe? Uduk saja. Ha. Meunyoe niet manoe, geuangkat hadas rayeuk, ureueng nyang hana hadas rayeuk? Ada ya teuh. Meunyoe inoe niet manoe. Sidroe ureueng meujunub, meuhadas, hadas ubeut, kemudian meujanabah. Watée geuniet manoe rayeuk. Manoe rayeuk nyan dan geumanoe laju. Nyan jeuet keu uduk. Seulama dalam manoe bunoe hana peukara nyang jeuet keu bateue uduk. Dia tak beutôi bak halqah ni iban. Apa pun. Meunyoe ka trok bak, meunyoe kira-kira peukara watée geumanoe nyan na geulakukan buet nyang keu bateue uduk, nyan hana payah peugah lé ri. Manoe sah, uduk wajéb tueng laén. Teukeudi geupakèk sarong dan lain sebagainya. Nyan teukeudi geupeugah. 90% tanyoe watée lheueh tamanoe wajéb nyan na taqadha hajat, na tatueng iék dan na peukara nyang jeuet keu bateue uduk. Inti meunyoe ék, berarti sah. Manoe wajéb nyan jeuet keu sah keu uduk. Meunyoe dari phon manoe hingga seuleusai manoe, na hal geujaga, mampu geujaga hal nyang hana bateue uduk. Ék geujaga, meunyoe ék, sah, meunyoe han ék, wajéb geutueng uduk balek. Hanjeuet manoe nyang ka lagée nyan geupakèk uduk karena kana peukara nyang jeuet keu bateue uduk, kon han sah manoe. Manoe ada nama lheueh geuniet rata ié meusaboh tuboh, sah manoe. Nyoe han sah nyan keu tueng uduk. Han sah nyan keu jeuet keu uduk lé. Keu suci dari hadas rayeuk ka, keu suci dari hadas ubeut. Han. Wallahu a'lam bishawab. Walaupun udeb deuek bak phon, ureueng deuek bak phon beutôi, nan lheueh niet, lheueh pèk ié hana peurata meusaboh, peutrok ié deh bak halqah ilée. Hana geuniet, hana geukira manoe, lam manoe dak ka trok ié. Kan geuniet ka lheueh, geuniet ka lheueh, ka lheueh pèk ié tu, geuniet tu pada ulée biasa pada umum ka lagée nyan. Jadi tu meunan teuga peutrok ié ilée bak halqah ilée, lheueh pèk ulée. Ha, phon supaya deuek, bèk deuek bateue uduk nyan. Na geusentuh. Sentuh tapi. Ah, nyang keu nyan. Oh, dari phon. Ah, phon manoe, dari phon manoe keu. Nyang ka geupeubuet dari phon, phon mulai geumanoe, hanjeuet na peukara kon watée akhé geumanoe, hanjeuet na peukara hanjeuet bateue uduk. Lam phon nyan, ya. Dari start phon, hanjeuet na peukara nyang bateue uduk. Watée start phon kana hal nyang bateue uduk, hana payah bak akhé ri. Phon kon ka na peukara bateue uduk. Dari phon ni. Kira manoe sah mantong. Ha, keu maksud jih. Mantong inong, meunyoe bak plè pakon hana até tertib, meunyoe bak nom pakon até tertib. Padahai meunyoe takira sama até, meuseu teukeudi geuplè. Wai geugrok gaki lé. Ah, meunoe meuseu geuplè ié, ya kan? Habéh bulut undung. Sama até posisi ngon ureueng geunom. Ai, jan-jan lagèe bak itu, awai gaki lé. Hasil uduk. Meunyoe plè kan, daerah ateueh phon, teutap ateueh phon keunan. Oleh ipreh ngon saboh dima, ngon ipreh ngon heli, ya. Nyoe geuteukeudi lom bahkan kon iplè. Dalam satu ketika sigoe geurah lé ureueng nyang ata sup, nyang ata geuseuk, nyang ata geuplè. Muka, jaroe, ulèe, gaki, han meumada cit. Meunyoe ata plè. Alasan. Alasan jih han mungkin na tertib. Syarat tertib han mungkin na. Bak ié mungkin. Karena tertibnya hana lagèe cerita kalian lain dalam. Inoe na api, na spesifik. Li anna tartiba yahsulu. Hasil. Bak surah lam nom hasil. Bang inoe bukan hasil. Ka meunan. Jadi hasil tertib. Dan karena ureueng ka berada dalam, iya dari muka langsung jaroe, adak geubeudôh laju ka glah. Watèe plè memang han, nyan toh kiban cara plè meusigoe-sigoe bunoe. Teutap hana hasil tertib apa. Inoe geupeugah tok hasil inoe kan. Inoe ilat-ilat jih kan lagèe nyan, ilat jih geupeugah hasil tertib. Nyoe geumualat paseue sekitar 4 jeuem kemudian jeuet nunggu nyan. Hana kendala. Ha. Meulimong jeuem jeuet, selama hana bateue uduk, ata mualat. Meunyoe surah tueng uduk hana bateue uduk. Maka trok ie bak muka na belah. Trok ie nyan kan, kan tertib. Mana kaya beurah meunyeuri ban tu cara tapaseue deungon bèk mualat tu. Bèk sampai tajadi panyang, apa lah? Trok ie. Panyang panjang. Bèk trok ie muka. Trok ie muka. Nyan trok ie muka di putra peugah. Peue han sah uduk, peue hana meurumpok pahala sunat uduk ini. Berarti meunyoe ka pencerahan panjang, artinya ka trok ie muka wajib taulang ni. Oh, ha, nah, nyan salah. Nyan salah ingat ni. Kau ni na payah wajib dalam muka, hana wajib mualat waktu uduk. Tapi kan, dengan tinjau na beutrok ie atau ha, na. Untuk meurumpok sunat uduk, beumualat. Kadar mualat, normal tanyoe biasa kon sakét teuh han trok ie, nyan kadar jih. Ureueng sakét dari beutrok ie siat ka trok. Nyan berarti adak bagah trok kadar geuanggap kadar ureueng biasa. Kira-kira untuk meurumpok pahala sunat mualat bunoe bèk trok ie. Até ka trok nyan hana, selama hana peukara nyang bateue uduk jeuet geusambong. Contoh, sidroe ureueng deungon geutueng seumayang, ka trok ureueng muka eungkôt di luwa. Eungkôt ka lheueh geurah jaroe bunoe. Geuyue pusieng-pusieng, numpuk-numpuk, ka tho-tho di. Hana peukara nyang peunghalang uduk teungoh nyang sempat piôh bunoe, seunggang bunoe, hana dibeungeut, hana lain sebagainya. Nyan ka seuh geuan teukeudi geulanjut jeuet. Keu tho hana syarat pih tho. Jeuet bak surah untuk meurumpok pahala sunat. Beuna mualat. Kon bak surah untuk hasil uduk. Tertib hana, tertib ateueh nama hana meutuka, mantong tertib. Di mualat nyang sunat itu, kan? Sunat, oh, wajib, ya. Bukan jeuem-jeuem, kalau memang jeuem hana patok. Hana patok. Sidroe ureueng geumanoe malam. Lheueh manoe-manoe ka lheueh seumayang deh, manoe wajéb. Kemudian singoh barô geuteupeue na kayok cabe bak rueng jih. Kiban satu jih. Nyan mantong. Ha. Nyan kan. Seumayang bunoe wajéb qadha. Seumayang lam keuadaan nyang hana geuteupeue. Tuléh bak kitab, karena hana geuteupeue lagèe nyan geubi pahala ibadah, keu pahala seumayang, seumayang teuka hana sah. Ha, na nilai buet bunoe nyang hanjeuet keu seumayang nyan na nilai kan. Keu hanjeuet keu seumayang karena geuteupeue dudoe bahwa han sah manoe, han sah seumayang. Tapi na nilai buet nyan manoe. Wallahu a'lam bishawab.